Peninga kitai betemu baru ke sekali tu ba ruai ditu. Mati ketegal tepuruk ba dalam lubang pendam. Dijangka-jangka aku bisi kita udah kala ninga cherita tu lalu bisi mega ke bedau. Cherita tu udah dipadam ke YouTube tang aku enda nemu kemaya. Baru kemari aku tepeda ke cherita tu nadai ba rintai uhh ruai kitai. Nya alai iya diambi ku baru dadu ka aku baru lalu dipansut ka aku baru. Tang enda ngawa bala peninga au seraya ke nganti bisi cherita baru seraya ke nganti mata ka tinduk aram kitai sekali da agi mending ka cherita tu ungkup kita malam tu. Nama berita kita bala peninga? Kita begulai, betemu, betunga, berandau enggau aku sama duduk ba ruai channel Panggau Libau TV. Nyadi uhh malam kemari kitai udah mending ke cherita Ranggan. Agi ingat, Ranggan ke ditulung aki iya Ragau ke mati nyadi antu gerasi lalu meri iya batu indu gamang. Ketegal batu indu gamang nya tadi, dia meh indu antu kulir lima iku ke deka munuh ngachau Ranggan ke bemalam nya tadi ba tanah ngujungka Ranggan ulih nyelamatka diri ari sida iya ketegal pemisa batu indu gamang nya. Aaa. Nyadi jangka aku, nyangka kita udah mending udah ninga magang enti kita bedau ninga kita enda tau enda ninga cherita nya dulu baru kita ninga cherita tu. Okey. Emm nyadi ke sekali tu bala peninga terima kasih kita udah mending ke cherita nyin kemari. Bisi meda bisi mega aku macha komen rindu amai aku macha nyu rindang tuchum tuchum kediri ga lebuh maya ke makai dia maya makai dia maya aku sempat aku macha iya. Nyadi cherita kitai ke sekali tu sekali da agi datai ari pengarang channel Panggau Libau TV Helen Bintang. Diberi iya nama. Indu temuai malam ijuk ninga nama nya aja udah nemu nya sigi cerita antu nipek iya wai. Laban ketemu ku bala subscriber ku ba YouTube channel Panggau Libau ditu ketebal agi mayuh rindu ke cerita antu. Haa enti cerita antu beketu ada enda laju sida iya nekan ke nya hahaha laban aku ulih manding kan aku ukai enda enti baka aku tu aku uhh ba ditu deh. Ba komputer ku tu, aku ulih meda sapa orang mayuh meda laki tauka indu iya bisi madah. Baka ditu laki mayuh meda. Ditu mega aku ulih meda jarak umur ari umur ari umur 15 ngagai 25 berapa bisi 25 30, 30 35, 35 40, 40 45 baka nya. Nyadi ke ba aku empu graf ditu orang ke mayuh meda channel Panggau Libau TV tu iya nya ari renggat 25 sampai ke 40. Rata-rata umur baka nya. Haa nya ku ulih meda indu lelaki mayuh meh subscriber unsubscriber pun bisi mega. Nyadi nya alai aku minta ba kita tadi anang leju anang bansu semampai nyukung aku meh au semampai begulai enggau aku. Kati nama nya tak. Kitai nibuh peduli ke orang kitai bala peninga. Tang mupuk ati diri meh kitai nibuh ngachau orang, nibuh pedati ke orang kitai. Tak ngayuh ke diri meh kitai au betuai ke aku kitai bisi kupi ku dia anang ngirau. Pembangai kupi tuak bisi ga dia nya. Au lapa nya deh. Lalu ke gawai re nya nadai salah teka nemu ke nya. Seraya aku becerita seraya nya kitai ni maya time nya meh ngelanggak iya. Tang aku enda tau chung. Ti aku chung legi alu enda aku becherita ka kitai. Aram aku mai kitai mending ka cherita tu berengkah ari diatu. Ba taun 1998 suba, bedau tentu lama endar deh au kitai Iban maya nya agi mayuh amai. Diau ba rumah panjai maya nya suba. Bedau belandik ba negeri baka ke diatu deh wai. Nyadi enti diatu uhh 80% kitai Iban nang sigi diau ba negeri gawa ba negeri meli rumah ba negeri. Termasuk aku empu pan diau ba negeri baka nya. Nyadi bisi siku lelaki benama Pagan. Pagan tu dikumbai sida serumah Bujang Tuai. Nemu kita reti tu aku tu pama Bujang Tuai. Iya diau enggau menyadi iya, nyemilik menyadi iya enggau bini menyadi iya. Enda meh kitai nemu nama kebuah Pagan tu enggai bebini. Nadai ga dipadahka ba dalam sera tu deh wai. Kira meh umur Pagan nya au maya nya suba bisi uhh 55 taun pia. Pama umur nyau 55 taun pia. Nalah enda dikumbai bujang tuai nya pama nya lalu bedau bebini. Kenya nya tadi. Tang meh orang suba taja pan umur 50 55 agi regas. Au nya deh aku meda apai aku empat eh salah 74 umur iya agi regas. Au rega regap sebelah tanah ngetan bubu ngambi tu ngambi nya nyawit semua agi regas ngupa semua. Au anang getu 55 agi bedau. Pengawa bumai. Sigi dikemeranka kitai Iban maya nya dikena kitai ngidupka diri. Pia mega begigaka jelu dalam babas baka ba ai sigi main iya pagan tu tadi. Ko jerita iya enda ibuh enggau orang nadai entu kiruh ke orang ke siku nya. Tak ti diri tumbuh tenadai peda pulai mai jelu. Kenya orang menua nya mai kera mai ikan meh nya tadi mai upa meh au ti enda pulai ke rumah panjai belangkau umai dia bemalam kenya ke iya peda takah dua hari iya ke bemalam langkau umai pulai ga mai babi sigi ba kenya belama pagan tu au maya nya. Kitai Iban senang sigi udah bisi senapang ti kitai ingat. Taun 1998 tu suba sigi udah bisi senapang kitai Iban. Ari siti, Pagan madah ke menyadi iya, iya ka bemalam belangkau umai. Ngambi dua tauka tiga malam pia meh. Madi Pagan. Nadai ga mayuh bantah. Laban nemu Pagan tu sigi orang bejalai besebelah kampung puang begiga ke lauk. Tagang nadai meguna ditagang. Baka nya meh nya tadi, ku ati madik iya. Dau ka aja. Nya kebuah ti lauk jelu babas au sida sebilik sigi nadai kala pungkang. Ning nya ke salai, bisi nya kasam, bisi mega nya jual meh tadi. Nyadi malam keterubah Pagan tu bemalam ba langkau umai sida iya. Dia iya alu bejalai deka nimbak. Napat ke bukit tunga ngagai ulu sungai sida iya kin. Kulu kin tunga iya tadi. Tambah mega maya nya nang sigi benung musim buah ku jerita. Pama musim buah tu tadi jelu nang sigi mayuh. Au bejalai meh tudah tuai tu tadi ko jerita semalam malam malam nya jelu mit pansa iya aja tang sigi sengaja enda timbak pagan laban nganti ke betemu enggau jelu ke besai agi. Datai ba atas bukit siti dia pagan. Tak tetenggau ke babi ku jerita. Babi nya nantu besai. Kira meh nemu kita tu empati kitai ke burak nya mesai nya babi nya. Engka nya baru ka berangkat bujang kini. Babi nya mega uhh kati nama nya melakang ke iya. Nadai nganti lama orang menua wai. Dia maya babi nya nguing melintangka tubuh iya. Dinga tolu meletup senapang pagan. Peda babi nya tadi pan. Nadai engkuda agi tak alu tumbang tegali dia. Mansang pagan au belawa kiya laban ka nentu ke babi nya amai-amai udah mati tauka bedau sambil nyintak duku iya. Enti babi nya bedau mati, iya lalu ka ngelar rekung babi nya. Kenya ko runding iya. Tang meh babi nya tadi iya sigi udah nadai engkebut agi ko jerita udah mati meh nya. Au meda pia pagan pan lalu ngetu iya duduk nginsap dulu seraya ke muai lelak ke bejalai ne tadi ngirup ai meh ke bisi baik dalam belanyat iya. Kira meh tembu sebatang ruku insap. Nya baru pagan tu tadi mulai kediri. Babi kena entu besai nya. Tak lantang iya ngema nya ko jerita san iya. Ari tinting bukit nya dia pagan alu nurun nengah nyelipir bukit nya ke baruh kin. Tang meh tak enda mukai-mukai. Lebuh maya pagan ke baru datai ba tengan bukit nya ko jerita. Bukit nyumbah sia peninggi, jarang sida serumah datai dia pama nimbak laban jauh. Tang suba ko jerita bisi ga orang bumai semak-semak nya tang nyu nadai agi laban utai kelalu jauh. Dia deh tadi senda mukai-mukai kaki pagan ke bejalai nya tak tepuruk ba siti lubang ke besai amai. Taja pan siti lubang nya ke besai tang enda entu dalam ko jerita. Kira peninggi iya ke bediri pia meh agi agi ulih ngemansut kediri ari dalam lubang nya. Tenggau pagan ngena pichit lubang nya tap penuh laban daun rangkai, kayu-kayu ke udah repuk, buruk, ni ke punggu nyedia magang tanah buah macham utai dalam nya nyau labuh kiya magang-magang. Dia pagan alu berumban ga iya nanggung babi ke san inya tadi ke sama enggau iya labuh ke dalam lubang nya kiya. Laban iya ke tepuruk enggau bebabi nya meh labuh kin baka nya ke nya tadi. Nyadi babi nya panggai ke dulu ngagai tisi tanah tebing tanah kiya tingkah nya. Udah nya baru pagan lalu niki ngemansut kediri betarit ari urat kayu nya dia. Udah nya iya pen lalu nyau baru. San nya babi nya pagan lalu mulai kediri ke langkau mai akin. Sereta pagan datai ba langkau mai dia, peda iya jam tagi tumu endar ku iya. Pukul 11 setengah malam pia meh. Meda pia mata enggai ga tinduk lalu dintu iya meh babi ke dulih nya tadi ko jerita. Tembu ngintu babi, tembu ngintu diri lalu makai meh iya nya. Au laban ke lapar. Dia pagan pan lalu nyau ga ka ngali kediri belelak tinduk penama semua. Baru gali tudah tuai. Baru ka lelap mata pagan tu tadi. Dia iya tak ninga nyawa orang indu tak nyapa ari tanah nanya ke penyadi langkau. Apu! Temuai reni meh datai maya jam tu nyau udah tengah malam baka tu. Pia ko Pagan bejaku kediri wai. Sambil iya pan lalu sugau ga angkat laban bai ke tekenyit. Selama tu ti iya bemalam ba langkau dia kediri-diri nadai utai nama-nama tauka utai mansa langkau iya. Tang ke sekali tu tak nyeregu bulu pegu iya ku jerita. Meda Pagan lalu enda nyaut dia. Munyi nyawa orang indu nya tadi pan nyapa langkau nya baru ga ari tanah nyin nanya ke penyadi langkau. Ooh laban ke pagam tu agi duduk dua iya lalu enda ka angkat iya. Ba agi ke tin menya kakang kakang ati iya. Oh pagan kati lalau. Bedau kita tu diram tau diremi, kati tangga laka kita tu tau ditunjan tau ditiki? Enti mali padah ke mali endur kaki bekenji pulai ke ai. Enti jadi padah ke jadi ga ngambi kaki bekenji nunjan niki. Pia ko sapa orang indu nya wai ari tanah nyin mua pala tangga. Manah mai ga munyi nyapa orang nya tadi. Tak siru gaya bekena ke jaku dalam baka nya. Maya nya Pagan nyau udah sigi datai ba mua pintu langkau. Iya pan lalu nukang ke pintu langkau. Pagan pan lalu pansut ke mua langkau kiya ba gelegar mua langkau sambil iya mai pichit iya. Laban iya ke nenggau sapa orang nya ke bendar. Ba gelegar mua langkau nya maya tadi ku jerita wai bediri sambil enggau temuai ke datai tengah malam buta nya ngena pichit kendang sigi selalu dikena iya nyuluh tauka nimbak. Tenggau Pagan. Tak siku indu. Bajik bendar ku jerita wai. Burak tubuh iya. Enda kurus enda gemu. Gaya indu nya tak baka ke benung dara raya. Buk iya bauh naka tengan belakang. Meda pia Pagan pan lalu nyaut iya. Au nyadi rumah pandak kami tu enda kala dintak ke rambak pagar api rumah panjai kami tu enda kala dintak ke tambai penti pemali. Pala tangga enda kala diperaka bangkai pemati. Pia ko Pagan ngelalu ke temuai nya niki tama ke langkau pia. Niki meh wai anang lama bediri degi-degi betanah dia tu kitu kai tua berandau betunga dalam langkau aku kitu. Pia ko Pagan guai ngelalu ke indu nya. Meda pia indu nya iya lalu tuchum lalu niki ke langkau Pagan. Maya nya, babi ke ditunu enggau ke dilulun pagan ba buluh nya tadi, mayuh amai belaluh wai ne kitai ga nemu siku babi. Nyadi ko runding pagan, pegila baru iya ka ngayung babi nya ke rumah kin ami bisi lauk menyadi duai bini menyadi iya. Sereta pia mega asi nang sigi agi setengah periuk agi belaluh bedau dimpa pagan. Laban ku anak ati iya, pagi pegila iya deka nandu asi nya baru. Au nama agi deh laban ke bisi temuai nang adat kitai Iban ti temuai datai nang sigi denah kitai kupi beri kitai makai meh nya tadi. Indah ke nadai utai bukai ai amat pama meh nyadi meh ke nya iya. Pagan tu tadi alu berenah iya. Eh kiruh di berenah pia ku temuai nya. Nadai nya kiruh deh wai, endang sigi adat kitai Iban tu ti temuai bisi datai niki langkau tauka rumah sebarang maya aja dia kami ke empu bilik empu langkau enda tau enda ngenah ke temuai nya makai. Abis asi biar berapi baru, nadai lauk biar belauk ke garam nya endang sigi udah adat asal kitai Iban. Ti diajar ari aki ini kitai. Indah ke orang Panggau pan ngajar kitai baka nya. Makai meh nuan wai anang kiruh ke aku, aku tu udah makai tadi. Empai lama aku ke tembu makai. Nuan datai, nya meh nuan ngasai ke asi lauk tu agi angat peda nuan. Pia ku Pagan ga bejaku enggau temuai nya. Meda pia, makai mindu temuai ne tadi au tak manah endar gaya tudah tu aya ga burak iya ga bajik amai. Dini menya bisi lampu baka kitai kemaya hari diatu. Nemu kita lampu nama? Lampu temaga nya meh ampit wai. Ampit ngena lampu temaga kita. Aku ampit anang irau sekali. Ba rumah panjai nya meh tumbang. Kena duju mayau ke belanda kiba kanan. Nadai agi meda lampu nya diatu au tepu kedisil lampu nya suba keti menyengkah ke sumbu iya tungkun terang laban nya. Nyau pemuas nya tadi dia indu temuai pan tembu ga makai. Tembu ke beradu utai dia seduai iya duduk betengah langkau nya sambil nunga lampu temaga. Berandau meh seduai ko jerita betunga enggau pangan diri sama bepeda. Emm Aku tu nyau munyi ke salah utai tanya ba nuan tu wai. Nama kebuah pia? Laban aku tak tekenyit sereta alit ati. Ninga nuan tak nemu nama aku lebuh maya nuan ke nyapa penyadi langkau tadi. Iya sapa nuan tu deh wai. Lalu ari ni ga penatai nuan tu. Nyu jauh tengah malam nyu tesat rembus ba langkau aku kediri ditu. Ngai nyadi enda nanya. Engka nya nuan tuntung penusah tesat tauka bepadah. Ambi nyamai ga aku ngatur mutar ke nuan. Pia ku Pagan ga. Sambil nyurung kai kupi ke udah agi angat au temu gaga iya tadi ngagi temuai. Laban ke lebuh maya temuai nya tadi makai dia Pagan tu nanggar ka ai dikena iya ngaga kupi ambi ke bisi ditunga seduai seraya ke berandau duai. Au ninga munyi nya tadi dia indu temuai pan lalu nyaut ga iya. Eh, nadai aku tu berumban pagan. Nadai aku tu dituntung penusah pagan. Aku ke bejalai kitu. Sigi sengaja rembus ke langkau nuan kitu. Laban aku tu ke batang bendar iya. Ka minta bantu nuan pagan. Minta tulung dik. Rumah alai endur aku diau ngelama tu nyau udah rebah tauka runtuh tauka tengkerap. Laban ditinggang kayu ke tumbang dipangka ke nyitar. Nyadi nadai orang dikarap ka aku wai pagan ti enda kelimpah ari nuan. Aku ke nemu nama nuan pan ari dipadah apai seduai indai aku. Laban nuan suah mansa rumah kami nya. Nya maku nyu nemu ngelala nuan alu ulih tesidi ke nuan diau ba ditu. Nyadi nya maku tu tadi dipeda nuan rembus ba ditu. Pia ku indu nya wai madang agi pagan. Ninga pia lama pagan enda memunyi. Iya berunding sereta alit ati. Pagan enda kala meda indu nya. Iya mega nadai kala ngasai kediri bejalai ba babas mansa rumah orang. Meda pagan lama enda nyaut dia indu temuai nya pan iya lalu bejaku baru ga. Eh, nibuh ne mayuh pikir pagan. Enti rumah aku udah tembu diadu ke digaga nuan ila. Ila, baru aku deka madah kediri sapa aku ke batang ke bendar iya. Lalu, aku mega bejanji enggau nuan. Aku deka jadi enggau nuan, idup sekungsi nyadi ke bini nuan pagan. Nuan ba rumah panjai kita din diatu nadai bilik kediri endur nuan diau. Agi nyerak menyadi nuan. Ti tua bisi rumah kediri nyamai tua diau ba bilik diri empu ba rumah diri empu enda begulai enda nyerak orang enda kiruh ke orang. Aku enda bula ke nuan pagan. Nya kebuah. Aku mutus ati datai ngagai langkau nuan kitu tengah malam baka tu. Tu, nyau baka ka nama kediri ga aku tu kitu. Aku ngarap sereta minta tulung nuan mantu aku pagan. Nadai ga orang bukai ulih dikarapka aku kelimpah ari nuan. Nya alai ti ulih. Anang nuan nulak peminta aku tu pagan. Pia ku indu nya ga madah ngagai pagan wai. Nyadi pagan maya nya tak asai ke tekanjin rang iya enda ulih bejaku. Semina mata tudah tuai ke peli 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 kesap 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 meda mua indu nya tadi. Tenda berasai Pagan penalu nagun kepala iya nanda kediri setuju. Meda pia orang indu pan lalu tuchum. Au, manah menya Pagan, nuan udah nyanggup sereta setuju deka mantu aku. Nyadi, pagi pegila, aku nganti nuan ba kaki bukit alai nuan ke bulih babi kemari. Ingat nuan neh. Anang laun nuan Pagan. Ingat ke semaya tua. Aku nganti nuan ba kaki bukit din tumu pagi pegila. Bah. Mupuk dulu aku Pagan. Pegila baru tua betemu bepeda baru. Pia ku indu temuai nya wai. Sereta indu temuai nya udah bejaku munyi nya enggau Pagan tadi, dia deh indu nya tadi pan alu ayas lesap nadai dipeda Pagan duduk ba mua iya dia agi. Sereta nya mega indu nya lesap nadai dipeda Pagan agi dia deh Pagan tak asai ke baru tedani ari tinduk. Iya nyau ngeleda. Asai ke bemimpi, asai ke enda ga utai nya nyadi. Lama Pagan tu ngenung. Peda iya, ai kupi ke denah iya ngagai indu temuai tadi pan udah mega dabis irup orang. Ooh, pulai mih indu temuai tu ti pia. Enda ngawa. Engka amai nya pegila ga aku ngiga nuan kin baru. Enti ketegal ngaga rumah nuan nya baru nadai ga aku penanggul. Pia ku Pagan ga bejaku kediri. Iya pan lalu bekemas ke utai dia, dia Pagan gali lalu ninduk kediri. Tinduk Pagan tu tadi dia iya tak bemimpi meda iya begulai enggau indu temuai nya ba dalam mimpi iya. Bejalai seduai ko jerita bepegai jari meh seduai iya nyau baka ke udah melaki bini nya dipeda Pagan ba dalam mimpi iya. Ingat sulu aku Pagan anang laun nuan pegila. Aku nganti nuan ba kaki bukit ke dipadahka aku tadi ngagai nuan. Pia ku indu nya bejaku sambil merening mua Pagan. Pengudah indu nya ke nyebut munyi nya ngagai Pagan, dia deh Pagan lalu tedani. Peda iya maya nya, hari nya udah kerebak tawas. Pagan pan lalu ngintu diri dulu pagi nya tembu ke makai. Dia iya pan lalu nyau ga nurun ngelawa bukit alai iya bulih babi da malam tunga kulu kin. Pemuas ke bejalai iya pan nuntung ga ba kaki bukit munyi ke udah disema iya enggau indu temuai nya da malam. Peda pagan indu temuai nya sigi udah degi-degi nganti penatai iya sambil enggau tuchum. Apuh tumu dik datai wai ari aku. Pia ko Pagan nanya sambil iya tuchum ngagai indu nya tadi. Nadai nya tumu deh wai Pagan. Te baru empai lama aku teka datai. Peda dik pan nyau datai ga. Bah aram nitih ka aku kin tua ke atas kin. Pia ko indu nya madah ngagai Pagan. Pagan tu iya setiap kali iya betemu enggau indu nya tak baka orang ke beli. Iya tak senurut aja nitih nama utai ko indu nya. Nyau meh pemuas muas ke bejalai nya tadi dia seduai datai ba tengan bukit nya dia. Peda indu nya pan lalu ngetu. Pagan pan lalu ngetu ga. Indu nya lalu bejaku iya. Nya tu Pagan. Rumah alai aku diau ngelama-lama tu tak runtuh tengkerap pengudah ke ditinggang kayu ke rebah mua ari atas. Nya alai aku minta bantu nuan ngadu ke rumah aku tu Pagan. Tembu rumah tu ila ditu meh tua diau. Aku lu nyadi bini nuan beranak betelesak meh tua ditu nibuh nyerak orang agi nuan din. Tak gaga enda manah-manah meh rumah aku tu. Pia ku indu nya wai madah ngagai Pagan. Pagan tu iya tak baka ke enda nemu bejaku agi. Semina mata iya ke peli peli kesap kesap ke nya. Pengudah nya indu nya pan lalu ayas sereta lesap. Pagan pan lalu ngupas utai nya dia ngari ngari kayu ke rebah muai daun kerangkai kering tadi au. Iya mega au ngari kayu ke patah nya penyelai iya. Utai nya udah bisi memagang disediaka dia angkat te masang au mantil aja sema ku jaku duai nganti utai ke lama ngena utai ke baru nya. Dia meh pagan ngereja ke utai nya dia. Nadai berasai lapar, nadai berasai lelak, nadai mega berasai aus ika. Tak gawa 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 aja tudah tuai. Nyentuk ke rumah nya tembu diadu ke pagan baru. Sekali pagan tak ngeleda. Meda diri empu udah bediri ba mua pala tangga langkau iya empu. Nyeh. Dinga ke tak bala peninga chukup nyelai. Iya tak nadai ngasai kediri bejalai mulai kediri ari langkau keti nya ari endur ngaga rumah indu tadi ke langkau ke nadai. Laban iya ngasai kediri agi gawa ngereja ke rumah indu nya tadi. Tang benung iya nyau ngasai ke diri empu sedar tauka ngeleda dia iya temeda diri empu bediri degi-degi ba pala tangga langkau iya. Chukup nyelai utai nyadi ba pagan maya nya. Lama pagan tu bediri gegenung dia ku jerita iya enda lalu niki ke langkau. Gigining iya. Peda iya nadai agi indu nya. Peda iya amai ga nya ba langkau dia. Peda iya umai ga mua nya tadi. Nyau pemuas-muas ke berunding nya baru iya niki ke langkau. Baka selama ga malam nya ngintu diri laban beras lauk apan nama semua bisi memagang ba langkau dia angkat banduk aja. Malam nya menyadi pagan. Kalai pagan tu diau nyerak ba bilik rumah panjai din ke benama Mengan. Mengan enggau siku da agi bakih sida iya ke benama Langi. Bisi datai ngetu enda lama ba langkau nya dia laban seduai ke nurun nimbak tunga kulu kin. Seraya ke mansa langkau sida iya lalu ngetu au lalu ngabas pagan pia ku Mengan mai bakih iya. Nyadi mengan tu biak ari pagan. Aaa sida iya ba langkau nya makai manah ngirup kupi berandau meh sida sebuat belauk ke babi ke ulih pagan. Dia mengan nanya ni maya nuan pulai ke rumah da ka tu nyudah dua malam nuan ninggal ke rumah pemalam ba langkau ditu. Pia ku mengan nanya pagan. Emm. Bedau temu semaya ku tu adi. Enti rumah indu temuai nya udah tembu digaga aku, baru aku mulai kediri enda nya mayuh agi deh. Pegila da agi tembu meh nya. Pia ku Pagan sambil iya nyirut kinsap iya ke semakau chap kelapa nya. Tekenyit mengan seduai langi tu tadi. Ninga pagan tu benung ngaga rumah indu temuai munyi ku padah ku iya nya tadi. Ha? Indu temuai? Sapa indu temuai ke nuan nya ka? Dini alai rumah iya digaga nuan? Pia ku Mengan nanya pagan. Din ba bukit din alai aku ke bulih babi kemari. Enda seduai ngelala. Enti rumah nya udah tembu ila aku mai seduai nemuai kin laban udah janji kami duai tembu rumah nya dia kami duai deka diau dia begulai jadi melaki bini. Nya meh aku tu ngerumban amai ngaga rumah nya. Pia ku Pagan iya ke bejaku nadai merening dua iku nya kin mening ke kin ke tanju kin ke babas kin perening iya. Laban ke duduk mua pintu langkau nya tadi laban nginsap. Ninga nya tadi bakih mengan ke benama Langi lalu gaga tudah tuai. Apuh nya baru iya kan bebini ga kan aku tu pengujung iya. Jangka aku tak lanjur makan tu meda hari udah jauh amai ngalih lemai. Au udah tu badu agi kami ngangau ke nuan bujang tuai akan. Ko Langi rising-rising ketawa nundi Pagan. Gaga ninga ke Pagan ke udah bulih indu ka ke bini. Tang mengan madi Pagan iya enda nyamai ati iya ninga utai ke dipadah ka aka iya Pagan. Nama kebuah? Laban iya nemu tunga kulu kin nadai menua orang agi kelimpah ari babas puang kampung jerung kampung latung. Kenya kenya tadi tang Pagan madah ba ulu din iya bisi ngaga rumah orang. Meda pia mengan pan iya lalu bejaku. Au meh aka. Manah meh nya enti pia. Anang enda nuan madah ka aku ti nuan nemuai kin baru pegila lusa ti rumah nyudah tembu. Ambi ke menduai indai umang ulih nemuai ga ngagi seduai kin. Ko Mengan ga bejaku dikena iya menyamai ka ati diri empu. Iya nyunggai mayuh tai tanya agi. Pagan iya mina nyaut au aja. Udah nya Mengan seduai Langi pan lalu madah kediri mupuk ga ka nurun nimbak kulu kia. Enda lama udah nya dia Pagan pan lalu ngali kediri bai lelak sehari-hari tu tadi ke gawa. Kira meh dini hari dalam dia Pagan tang asai ke berang iya tegu orang. Gusak-gusak orang berang iya. Dani Pagan, umbas nya tinduk. Aram enggau aku mupuk. Tua mulai kediri ngagai rumah alai tua diau din. Udah tembu rumah tua nya peda aku tadi deh. Aram, angkat. Pia ku munyi nyawa orang nya nelai pending Pagan. Sereta Pagan tedani, iya nguing ngagai tunga munyi nyawa orang nya. Dia Pagan. Tau tekenyit meda indu temuai ke datai malam kemari. Bisi datai baru malam nya ngerak iya ke benung tinduk jenak. Meda pia, Pagan pan lalu angkat. Iya lalu bediri nitihka indu temuai nya lalu pansut ke mua langkau ke lalu nurun ke tanah. Nya aku madahka kita bala peninga Pagan tu setiap kali betemu enggau indu nya iya sigi baka ke beli enda nemu utai tak nitih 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 aja. Mulut iya tekanchin. Seduai bejalai bepegai jari indu temuai tadi dulu megai jari Pagan. Pagan tu di maya nya. Utai dipeda Pagan terang bebenang. Baka ke siang hari. Alit gati Pagan enda patut hari tu tumu amai tawas ku ati iya. Tang iya enda ulih bejaku. Tak nitih aja metudah tuai. Nyau deh pemuas muas muas seduai ke bejalai nya tadi. Dia seduai pan alu datai ga ba rumah ke digaga Pagan siang hari tadi. Rumah nya tak udah tembu bediri manah. Nyadi Pagan tu alit ati. Sebedau iya ninggal ke rumah nya lemai kemari, rumah nya mekang-mekang tang diatu rumah nya udah manah. Enda agi mayuh jaku. Engka tapai indu nya ngaga ku iya ga nembu nampung iya. Nya tu munyi ke udah disemayaka aku enggau nuan wai Pagan, tembu meh rumah tu dia aku deka nyadi bini nuan. Nuan enda tau enda begulai enggau aku ba rumah ditu. Aku enda bula ke danji Pagan. Nuan pen pia mega enda tau bula ke semaya. Udah nyanggup setuju deka nyadi laki aku. Pia ku indu nya bejaku enggau Pagan sambil megai jari tudah tuai. Tudah Pagan tak semina mata iya aja ke peli peli peli. Mulut enda ulih nyaut. Kaki nyingkang nitih aja. Tama seduai ke rumah nya kia, semua utai sigi udah bisi memagang. Berengkah ari sehari nya, Pagan enggau indu nya alu jadi melaki bini. Nya mega alu ngujungka Pagan enda pulai agi ke rumah panjai sida yakin. Nya ke ngujungka Pagan tu enda pulai ke rumah panjai sida yakin. Nyadi diatu bala peninga. Kitai ngelengkaka Pagan enggau bini iya indu temuai malam nya tadi. Ngambi sesempa rampang pinang setangkal gigi tangga sekali melaka sekali meraka kelambang singkang. Haa bala peninga udah tu legi baru kitai nemu nama utai ti udah nyadi kebendar iya. Nama utai ti udah nyadi pagan? Nama ti utai ti udah nyadi ngagai pagan enggau sapa indu temuai malam nya? Udah tu baru cherita pagan seduai indu temuai malam nya berengkah dibantaika aku. Awakka aku nusi ambi nyadika saut ngagai tanda tanya kita ari pun jerita tadi. Tentu kita akan nemu sapa indu temuai nya. Tentu kita akan nemu dini endur rumah iya lalu nama kebuah indu nya ngasuh pagan tu ngaga rumah iya. Utai tu deka diterangka aku pengudah tu. Tu saut semua utai tu tadi. Diatu, kitai ngenang sida mengan serumah dulu. Tiga hari, tiga malam pagan lalu nadai berita. Nadai mulai kediri ke rumah, nadai pulai ngabas nganjung lauk. Dia mengan irau bendar ati aku jerita. Nyadi bala peninga dinga manah-manah. Laban tadi kita udah ninga ari pun dinga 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 kita ari pun ambis senentang pagan seduai indu temuai nya. Nyadi tu utai ti nyadi ba seduai iya. Dinga manah-manah ambi kita ulih nangkap utai ku aku tu legi. Nama utai ti nyadi pun dulu tadi. Tu isi cherita iya. Mengan pan lalu nyau ga nurun ke umai kin. Ngabas ngagi langkau umai. Datai ba langkau umai, iya tenadai meda pagan. Iya sigi irau ati. Asi ba periuk bari, babi pan bari ba lulun. Ai kupi bari. Pintu langkau telenga enda ditambit keti menya meruan lenga-lenga baka nya. Senapang ke suah dikena pagan nimbak agi bisi ba langkau dia. Duku bisi raga bisi pichit bisi. Semua utai nya enti iya mindah sigi dibai iya. Kasut paya iya pan meruan bisi dia. Tang semua utai nya bisi ba dia tubuh pagan empu nadai ba dia agi. Madik pagan ke benama Mengan. Iya nadai nyangka bukai. Iya nangika pagan tu engka nya nurun mandi kayau munsuh. Dambi munsuh. Tang maya nya taun 1998 menua kitai mensia eh menua kitai Sarawak nadai bekayau agi. Enti enda munsuh ku ati iya engka iya taban kantu. Enda iya taban kantu, maya iya betanah engka iya dambi jelu siga. Nemu kita jelu siga ke mangah-mangah ku aku tu. Tiga nya aja ti bemain ba runding Mengan. Enda nyamai ati Mengan tu meda pagan nadai ba langkau. Meda pia, kangau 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 ke Mengan nadai ga pagan nyaun. Peda iya bekau tanah nadai ga meda bekau kaki siku nya. Meda pia, Pagan pan lalu beguai-guai ga iya ngulai kediri ke rumah kin baru. Datai ba rumah, iya pan lalu megau ke bala mai sida serumah begiga ke Pagan. Meda pia, orang pan lalu bela beterudus ga nurun bebai ke engkerumung, bai ke tawak, bai ke bebendai tin pan nama semua tebah ngicha ke Pagan tu ninga enti tesat tau pulai baru. Maya sida iya ngiga pagan nya tadi, dia sida iya bebagi tubuh. Keda ngiga tunga ke ulu kin nyentuk ke pendam besai sida iya paman nadai pulai ke rumah baru. Lalu sida pagan enggau sida langi tu tadi ngiga ke ulu kin. Datai ba antara menua orang paman nadai pulai ke rumah baru. Mengan enggau orang ngiga ke ulu kin laban iya ingat ke pagan tu kala madah ngagi iya au iya deka diau enggau bini iya ba rumah baru ke udah tembu digaga iya ba ulu din. Nya utai ke ka ditapat ke mengan tu ke batang ke bendar iya. Ari langkau nya ku jerita 2 jam pejalai pia sida neresa kampung puang. Dia deh kena mukai-mukai sida ke ngiga tunga ke ulu kin. Tau begau ba tengan bukit. Nyadi sida mengan tu ngetu duduk belelak nginsap ngirup ai ba kaki bukit. Nyadi bisi siku ari bala sida nya tadi ka limpang bira niki keta bukit kin. Datai ba tengan bukit dia iya pan lalu manjung sereta nyerauh lalu ngangauka semua sida ke ba kaki bukit niki ke tengan bukit kia ambi meda nama utai dipeda iya. Au meda pia orang pan lalu nyau ga ngelawa ke begau nya tadi sereta datai dia, dia deh mengan nyau asai ka ka luput iya ko jerita. Iya pan lalu tejelepi rebah lalu tegali. Ambis ati mengan kesal ati iya. Iya pan lalu nyabak. Nemu nya pagan ke giga sida nya udah gali telentang gali malai manah ba atas pendam nya dia. Mayuh sida iya enda nemu nya pendam sapa. Dipeda sida iya bisi siti pendam. Pagan tu gali ba atas nya gali laka-laka telentang baka nya udah mati nadai benyawa agi. Tang gaya pendam nya dipeda sida iya tak baru baka ke tumbak orang kemari. Nya. Bela betanya sida iya enggau pangan diri ku jerita. Nadai ga sida iya serumah udah mati 2 3 hari tu beberapa bulan tu. Laban sida iya nyelai amai. Meda pendam nya tak baru bekau changkul bekau tanah nya tak baru dipeda seh. Kayu semang bejaku agi bedau keti ne menya tak agi peda begetah kayu nya. Ketebal agi sida iya ba dia enda nemu dia bisi pendam. Suah ga orang mansa bukit nya berikan tauka nimbak. Tang enda nemu dia bisi pendam. Meda pia, Mengan pan lalu ngasuh bala besaup mai bangkai niang Pagan pulai ke rumah. Tu kitai nyu mandakka jerita. Tembu ke ngintu niang Pagan ngetas ulit baka selama 2 minggu pia. Malam sebedau ngetas ulit dia sida serumah nang sigi belian, belian sara bungai, ko ti menya ke orang ke empu jerita tu. Lama aki manang kembang luput ko jerita wai. Enda kala sida iya meda aki manang kembang nya luput ngelama nya ngelama lama tu. Ti iya bisi belian ke orang bukai. Iya luput bisi te enda lama tang malam nya sejam aki manang kembang tu luput. Tembu ke luput ngabas semengat niang pagan. Dia, aki Manang Kembang lalu nusi ngagai sida serumah nama utai ti udah nyadi ba niang Pagan. Haa, bala peninga, dinga kita. Tu isi jerita iya ari pun tadi nama utai ti nyadi ba Pagan. Hahaha. Kreatif ga pengarang jerita kitai tu. Hahaha. Iya enggai ngasuh kitai nemu nama utai nyadi dulu. Okay, iya nusi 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 ke utai utai ke terjadi da nya ba pengujung cerita tu baru iya nusi ke isi iya. Ai rindu ga aku macha utai baka tu. Asai ke meda cerita Tamil. Ukai enda malam pagan ke bulih babi ba tuchung bukit ingat kita. Aku bisi madah bepun cerita tadi. Ti kita agi ingat. Iya bulih babi ne ba atas bukit nya. Nyadi. Lebuh maya iya ke nurun bukit nya tadi, dia deh Pagan tu tena mukai-mukai benung ngesan babi tak teterap tepuruk ba dalam siti lubang tang enda dalam. Ingat? Au. Nyadi lubang nya lubang pendam siku indu ke mati benung dara suba ke benama Ilam. Nya. Nya iya. Endur pagan ke tepuruk nya lubang pendam indu dara ke mati benama Ilam. Au peda kita pemandai pengarang nyerita tu ngai madah kitai dulu ngasuh kitai tetanya tanya. Pagan ke labuh tepuruk ngagai lubang pendam kiya Ilam nya tadi. Nadai sekali-kali iya nemu pendam nya eh nadai sekali-kali pagan tu nemu nya pendam orang. Laban nadai dipeda agi pengudah tutup daun tu rangkang kayu patah utai nyu nyu malai mega tanah tusur nya ke dikumbai pagan tu nadai utai ba baruh din. Baka nya ke cherita nya tadi. Enda meh pagan tu nemu nya pendam mensia pendam kitai Iban. Nyadi, Ilam tu mati dara ku jerita. Kebuah iya mati, laban iya ke puni deka makai linut tang enda tanti ke linut nya mansau, alu nyau ga iya enggau bala bakih iya sama indu dara rambau rebak iya maya nya main ke tanah kin. Dia da tenda mukai-mukai betis Ilam tu tadi alu pantuk ular. Nya ke ngujungka Ilam tu mati ketegal puni tegali ba tanah dia enda tedatai kediri ba rumah panjai. Nyadi, kebuah Ilam tu suba ditumbakka ba bukit nya suba laban bukit nya tanah diperimba apai Ilam enggau indai iya. Dia meh sida iya bumai betaun belangkau suba. Iya ga orang dulu kelia duai, dini alai tanah nuan dia alai numbakka bangkai. Pia ke nya tadi ambi nyamai diabas apai seduai indai iya niang Ilam tu tadi. Tumbak ke ba dia. Nya meh dia bisi pendam. Tang apai indai Ilam ke mati bangkai seduai iya tumbak ke ba pendam besai dili din enda begulai enggau pendam Ilam. Maya pagan tu ke labuh tepuruk ba dalam lubang pendam ke udah lama tengkerap nya tadi. Ingat kita, ukai enda babi ke disan iya nya tadi pan alu labuh ka ke dalam lubang pendam nya nah. Ingat kita kan? Lebuh ke iya ke labuh ke lubang pendam nya tadi, nyadi darah babi nya mayuh amai ko jerita alu nerichir neritik neritik ari bekau ke timbak pagan tadi labuh ke tanah pendam nya. Nya ingat ukai enda enti adat kitai Iban ti kitai ngangkat ke pendam ke tengkerap ke dalam kin enda tau enda ngena babi ke genselan iya. Betul? Ingat kita nemu kita bala tuai ne. Baka nya ga pendam sentubung niang Ilam tu tadi. Reti iya darah babi ke ditimbak pagan tu tadi udah labuh ke dalam lubang pendam ke tengkerap nya tadi. Nya nang sigi udah nyadi ke genselan pendam iya enda tau enda diadu ka baru. Baka nya ke utai nya tadi laban tu nang sigi adat kitai Iban mali. Nya kebuah, laban pagan tu kena nemu, Ilam tu nyaru diri nyadi siku indu mensia datai ngagai pagan ba langkau umai iya, malam nya iya ke labuh agi lubang pendam Ilam nya. Alu minta tulung pagan ngadu ke pendam Ilam ke udah tengkerap nya tadi. Nyadi maya pagan ke ngadu ke pendam nya tadi, dia mata pagan udah dikalih ke Ilam. Pendam ke tengkerap nya nyau ukai pendam agi dipeda pagan. Tang meh nyau amai-amai siti rumah ke manah. Pagan iya enda ulih ngelari kediri laban darah babi iya udah dikena genselan pendam niang Ilam ke tengkerap nya tadi. Nya meh enggai nyadi enda. Nya meh enggai enda enggai Ilam mesti ngasuh sereta minta bantu pagan nya mega. Ukai ne enti kitai Iban bisi pemali betul, kitai mensia ke agi idup tu enda tau sekali-kali labuh ke dalam lubang pendam. Aa ingat kita nemu kita jerita nya baka enggau pagan tu iya labuh sereta tepuruk ba lubang pendam. Reti nya tadi sigi alah ayu ngujung ke deka mati enti enda diintu ngena piring tauka begawai. Kala kita ninga orang tuai nusi ni kita bala ke rebak baru. Orang ke tuai-tuai nemu lah nibuh ku madah. Tang kita ke rebak baru ke ninga jerita aku tu, tu nang sigi adat kita Iban mali besai. Maya orang numbak ke lubang pendam tadi, sebedau orang ngengkah tauka reti menya setubung nya, okay, ukai enda nyu nadai agi dalam lubang nyin orang nya niki ke atas magang-magang. Tiba-tiba tedi tak labuh ke dalam kin. Di alah ayu umur di deka pandak. Satu kena dinabar iya di miring tauka begawai aja. Enti enda rindu di mati. Baka nya ga pagan tu tadi. Nya utai nya sigi nyadi siti enti ditusun tusun tusut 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 nyadi siti jalai. Nya ke diabas aki Manang Kembang. Dipeda iya nama utai ke ngachau tudah tuai. Iya mega berandau enggau semengat Pagan empu. Dia Pagan madah kediri enggai pulai ke rumah panjai agi laban ba dia iya lantang, iya senang, nyamai pengidup begulai enggau bini iya Ilam. Au pia mega Ilam bejaku berandau enggau Manang aki Kembang. Seduai ga udah sama seati deka begulai idup melaki bini ba dalam rumah nya. Ninga pia, nadai ko enggau meh ko aki Manang Kembang, au ti nuan enggai pulai. Enda ga aku ulih ngambi nuan, ku iya. Nama pagi nya sida palu ngetas ulit ke niang Pagan. Ari jerita tu tadi, kitai agi nemu pemali kitai Iban kena tau labuh ke lubang pendam agi bisa. Aku kala ninga au bisi siti menua aku kala ninga tau ku ngai nyebut au engka kita engka ba menua kita engka bisi pengalaman baka tu tau kunsi ke ba komen dia au labuh ke lubang pendam uhh takah sebulan tauka dua bulan mati. Aku kala ninga tai baka nya. Nyadi bala peninga abis jerita kitai staring kitai pagan mati begulai enggau ilam ba dalam pendam din. Ke nya ke cerita nya tadi manah amai ne wai rindu ninga iya. Nya alai uhh enti maya orang numbak ke pendam kita ke biak biak ne tadi enti kakang kakang ati anang anang semak ke nya. Laban kitai enda nemu enti nasib burung jai taja pendi bediri dia tegelincir kini di alu labuh terap ke dalam kin pedis amai ngadu ke utai baka nya au. Menua kami kala nyadi utai baka nya ku ngan nyebut nama iya au tang nang sigi udah peda mata nyata real. Nyadi bala peninga apu nyuka datai sejam da cerita kitai manah mai cerita kitai neh. Belala ninga iya agi ka anang irau sekali. Malam pegila aku deka datai baru enggau siti dagi ensera ke sama manah baka tu. Uhh. Pama ka nemu nama ensera nya, ingat jam kitai pukul lapan malam. Mandi dulu, makai dulu, ngaga kupi dulu, duduk nunga telipun, nunga speaker, nunga TV. Ninga aku nusi ke ensera kitai. Emm gitu. Terima kasih bala peninga kita udah mending nyentuk ke ambis cerita tu tadi enda memunyi kita peda aku au. Tang taja pia anang ga nang ngirup kopi baka engku tu nyu chelap kopi eh. Nyadi betemu kita malam pegila au. Terima kasih. Anang enda ingat udah ninga tu komen. Aku macha komen kita mih rawak. Nyajar aku nya Bujang Pegari tauka Tan Sri Toraja siga semat selalu semampai nyukung channel Panggau Libau TV tetap nombor satu ba ati kita semua. Bye bye.